geldiniz. Türkçe konuşacağız. Çünkü herkes herhalde maalesef ki Zazacayı anlamıyor. Ben biliyorum. Sen biliyorsun. Aferin. Namê to çik o? Asya. Asya, namê pîyê to çik o? Nihat. Nihat, kotî pîyê to? Okul. Ay, Hozat'ta. Hozat der o. Moa to tera? Burada. Ben de anlıyorum. Anlıyorum ama konuşamıyorum. Ben konuşurum da. Hala qesey bike. Mi ra çîyê pers ke. Onu bilmiyorum. De ki nasılsın, iyi misin? Ama bizim dilde söyle. Durum, durum söyle. Hala pers ke. Rind a. Rind a, rind a. Ti se kena, rind a? Ha, pardon, bir dakika, rind a. Şimdi Gaxan, Gaxan nedir? Gaxan ayı ne zaman başlar? Etkinlikler nasıl sürdürülür? Buradaki karakterlerin her birinin anlamı nedir? Bunları maalesef biz tabii böyle kara düzen yaptığımız için tam anlamıyla anlamını bilmiyoruz. Gaxan ayı Aralık ayı demek. Yani Gaxan Aralık ayının bir diğer ismidir. Aralık'ın 21'inde başlar. Ocağın ortasına kadar bu etkinlikler her yerde farklı tarihlerde devam eder, sürer. İnanç odur ki Kal, mesela görüyorsunuz Kal'ı. Kal aynı zamanda Aralık ayını temsil eder. Yani geçmekte olan eski zamanı temsil eder. Yine inanç gereği 21 Aralık'ta öldüğü, toprağın altına girdiği, 3 gün orada kaldığı, dördüncü gün kendini yine nefeslediği, küllerinden tekrar bir çocuk donunda doğduğu, güneşin tahtına oturduğu söylenir. Zazaca dua ettiklerinde şunu söylerler: Xêrê ser şêro pasao ka, xêrê ser bêro pasao newe. Yani hayırlarla gitsin eski paşa, hayırla gelsin yeni paşa derler. Eski paşa, yani Aralık ayı, geçmekte olan zamanı simgeleyen Kal eski paşadır. Güneşin tahtından iner, toprağın altında 3 gün kaldıktan sonra yine çocuk donunda tekrar kendisini var eder ve çocuk olarak yeni yılı temsilen güneşin tahtına oturur. Peki şey, Fatike neyi temsil ediyor? Fatike dünyayı temsil ediyor. Dünyadaki nimetleri, altını, gümüşü, ziynet eşyası, yemesi, içmesi, dünyayı temsil ediyor o. Mesela gördüğünüz şu iğne iplik. Bu iğne iplik olmazsa olmazdır. Onun temsil ettiği şey de şudur: Hızır'ın zaman anlardan oluşur. Ayları birbirine ekleyip, zamanı birbirine eklemleyip, zamanın sonsuzluğa doğru akmasını sağladığı söylenir. Aynı zamanda inanç odur ki, rivayete göre ilk dikişi diken ve ilk ameliyatı yapan da Hızır'dır. Onun için bu olmazsa olmazdır. Elinde gördüğünüz riştike, yani Türkçesi kirmane. Kirmanenin amacı nedir? Mesela bir hareket yapsın. Sağdan sola doğrudur hareket. Bu hareket aynı zamanda gök cisimlerinin hareketinin de doğrultusunu anlatır, açıklar. Bizim semahlarımız da sağdan sola doğrudur. Bir çark ötekini tetikler, öteki diğer çarkı ve böylece üretime hizmet ederler. Gökteki cisimler, yıldızlar, ay, güneş olmazsa yeryüzündeki üretim de olmaz. Fatike'nin erkek olması şart. Neden erkek olması şart? Çünkü her dişinin içinde bir eril, her erilin içinde bir dişil vardır. Eril ve dişil bir araya gelmeden üretim olmaz. Bu üretimin ilk basamağıdır. Bir de Arap'ımız var mesela. Arap burada. Arap burada. Peki Arap neyi temsil ediyor? Arap teraziyi temsil ediyor, dengeyi temsil ediyor. Halk ise, yani gelini, Fatike'yi kaçırmaya çalışan halk da nefsi temsil ediyor. Dünyadaki insanlar kendi nefislerine uyarak dünyanın bütün güzelliklerine sahip olmaya çalışırlar. Onu kaçırmaya çalışırlar. Arap burada teraziyi ve dengeyi temsil ettiği için elindeki çubukla ona yeltenen, onu kaçırmaya çalışanların eline vurur. Şunu demek ister: Hak etmediğin bir şeye elini uzatma. Dünyanın hangi nimeti olursa olsun, alın teri dökmediğin hiçbir şeye meyletme. Bu dünyada görmüş olduğun her şey burada kalır ve hiçbir şeyi birlikte götüremezsin der. Onun temsiliyeti de odur, terazidir, dengeyi sağlar. Bir diğer karakter ise Koçek. Heybesi vardır omuzunda. Kal hangi eve nereye uğrarsa Hızır'ın lokmasını ister. Lokma kendisine verildiğinde Koçek dediğimiz yardımlaşmayı simgeleyen karakter onu heybesine doldurur ve taşır. Artı bu aylarda zeyiye dediğimiz, yani evlenip dışarıya gitmiş kız çocukları ziyaret edilir. Onlara işte boynu bükük olmadıkları, yalnız olmadıkları hatırlatılır. Onlara gidilirken çeşitli hediyeler götürülür ve gönülleri alınır. Bu da çok önemlidir. Kesinlikle yapılması gereken bir şey. Bir başka şey de Gağan'da kadınlar erkenden temiz bir çeşmeden ya da bir yerden su bakraçlarla getirirler. Ağıla serpiştirirler, evin içerisine serpiştirirler ve dua ederler. O suyun da o haneye, o eve, ağıla bereket, bolluk getirdiği düşünülür. Aralık ayı 21'inde Gağan başlar. O haftanın perşembesi cem tutulur. Bazı yerlerde de oruç tutulduğu biliniyor, söyleniyor. Bunun dışında yaptıkları bir gömme var. Gömbenin içerisine üç çeşitli uzunlukta ağaç parçacıkları konulur. Bir tanesi küçük, bir tanesi ondan biraz daha büyük, bir tanesi de ondan daha büyük olmak üzere üç ağaç parçası konur. Bu ağaç parçalarından bir tanesi şansı, bir tanesi rızkı, bir tanesi de dürüstlüğü ve doğruluğu simgeler. Bu gömme parçalara bölünür. Oradaki insanlar her biri bir parçayı alırlar. Bu üç ağaç parçası kimlere çıkarsa o yıl onlar onurlandırılırlar. Bereketi simgeleyen ağaç parçası ahırda, ağılda bir yere gömülür. Şansı simgeleyen tarlaya gömülür. Öbürü ise yine temiz bir yere gömülerek bu ritüel de bu şekilde sonlandırılır. Gağan kısaca bir de şu, yani yeni yılı karşılamak, eski yılı uğurlamak ama bu karakterlerin de derin anlamını bilerek. Yani bazı yerlerde şöyle anlaşılıyor. Ya gelini kaçırıyorlar, işte bilmem yaşlı adamın elinden bilmem ne filan. Bu değil. Yani tam anlamı budur. Yani bu böyle sanki bir cinsel çağrışım yaratıyormuş gibi filan, öyle bir şey yok kesinlikle. Onu bilmeyen insanların yaptığı bir davranış şekli. Artık bunun da değişmesi lazım. İnsanların bunu bilmesi lazım ve buna göre hareket etmesi lazım. Evet, durum böyle. Bugün de teşekkür ediyorum bu organizasyon için Türk Taner köylülerine, Nermin ablamıza. Başkanımız geldi, muhtarımıza yine teşekkür ediyorum. Hozat Belediye Başkanımız sağ olsun, kendileri geldi, destek sundu. Sağ olsunlar, var olsunlar. Birazdan hem ritüellere başlayacağız, hem de ev ev dolaşacağız. Kal lokmasını toplayacak. Ondan sonra bir yerde bir araya gelinecek. İşte birlikte eğlenilecek, yiyilip içilecek. Ondan sonra geri kalan oraya bırakılacak ve böylelikle ritüel sonlandırılacak. Zaten normalde yapılan şuydu, bizim çocukluğumuzdan hatırladığımız, işte yiyecekler falan toplanır, kapı kapı gezilir, lokma toplanır. Köyün en yoksul evinde bir araya gelinir. Orada yiyilip içilir, eğlenilir. Geri kalan yiyecekler falan da o haneye bırakılır ve gidilirdi. Durum böyle. Tekrar katılan bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Köyümüze ben de bir şey söyleyeyim. Buyurun, buyurun muhtarım. Başkanım, bir şey söylemek istiyorsanız. Bizi kırmadın, köyümüze geldiniz, bizi onurlandırdınız. Bunun için gelen tüm ekibe, arkadaşlara, dostlarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Wes û war bê, rind ke amay, gelenegê ma sürdürmüş kenî. Îsal ana ra dime yani devam kero, ma key wazim başkanım. Ya öncelikle şöyle, tabii bu konuda toplumu aydınlattığınız için teşekkür ediyorum. Şimdi bir şeyler yapıyoruz, Gağan etkinliği, genel kültürel değerlerimizi yapıyoruz, sürdürüyoruz ama birçoğumuz nedir, anlamı nedir, bunun ritüeli nedir, her birinin bir ifadesi nedir? Çoğumuz bu konuda bilgi sahibi değiliz. Daha doğrusu işte böyle bilgilendirmeler, topluma bu şekilde yaymalar olmadığı için bundan dolayı böyle konuya vakıf olan bir şey yok. Şimdi çocukların bilmesi, çocuklarımıza bunu öğretmemiz, bu geleneğin ne için olduğunu ifade etmeniz her şeyden daha önemli. O yüzden bunu her gittiğimiz yerde anlatırsak, ifade edersek, bu geçmiş değerlerimizin bir çark şeklinde, hani diğerlere de bir çark olacak şekilde yaşanacağını, yaşatacağını ve bu şekilde de sürdürebileceğimizin en önemli şeyi bu aydınlatma. Bu şeyle ilgili sizlere teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda da demin de muhtarın ifade ettiği gibi gelip bunları pratik anlamda da yaşattığınız için köylerimize, ilçemize, ilimize, tüm Dersim'e, Alevi değerlerine, bu değerlere önem veren herkese bunları yaşattığınız için ben teşekkür ediyorum. Bizlerin de yapabileceği bir şey varsa bu konuda, bu anlamda desteğimizi her zaman vermeye hazırız. Yeter ki bu şekilde el birliğiyle kültürel değerlerimizi yaşatalım. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Ceylan abla, to vana? Ez kî sima ra zaf zaf sağ olun, teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki bu dini bize yaşattınız ve çocuklarımıza bizim değerleri yaşattığınız için size teşekkür ederim. Eyvallah, ben teşekkür ederim. Şimdi sırada şey, bak, Şiyar bizim Dersim Belediyesi Şehir Tiyatrosu'ndaki oyuncumuz. Burada Dersim Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun oyuncuları var. İşte Senem var, Yıldız var. Ondan sonra Taner var, Veli var. Bizim yine Nazımiye'deki Türkçe yaptığımız bir tiyatro var. Unzile diye kadına şiddeti anlatıyor. Onun da mesela oyuncularından Meral var, Zeynep var burada. Gelemeyen oyuncu arkadaşlarımız da vardı. Belediye Şehir Tiyatrosu olarak da biz şu an Postacı diye bir oyun hazırlıyoruz. Zazaca bir oyun. Zaten Belediye Şehir Tiyatrosu'nun gecikmiş olarak da temelleri atıldı. Bu yönetime, başta Fatih Mehmet Maçoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Olması gereken bir şeydi. Daha da desteklenerek hangi siyasi anlayış gelirse gelsin şehir tiyatrosunun devam etmesi bir zorunluluktur. Şimdi Şiyar Dersim Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nda rol alıyor ve Zazaca'yı çok iyi konuşabilen bir çocuğumuz. O bakalım dille ilgili Zazaca konuşacak. Sizlere ne söyleyecek? Bir onu dinleyelim. Şiyar, seyredin. Sima pêro xêr ame, sarî çimû ma ser ame. Nika sima ra jû dilegîya mi esta. Daîma zonê ho qesey bikere. Zonê ho domanunê ho de, lazunê ho de, her kes de qesey bikere. Zonê ma ke bî vîn, her çîyê ma kî beno vîn. Towa ma destê ma de nîmaneno. Jû zonê ma destê ma de, ey kî ho vîra mekere. Her kes de zonê ho qesey bikere. Zonê ma ke şî, terbîyê ma sona, saygîyê ma kî sona. Towa ma nîmeno. Serra newî sima ra can sağlığı biyaro. Rozê rindekû sima ra biyaro. Sima ra dilegîya mi, zonê ho qesey bikere, zonê ho vîra mekere. Zonê ma wayîrên bikere. Jû ke qesey nêkeno, sima tey qesey bikere. Sima ra dilegîya mi na wa. Tamam, çora pers kerê. Ma bi xêr. Ma bi xêr, wayîrê çêyî. Xêr bi selamet. Serra newîye sima rê xêr bo. Sağ olasın. Sima rê bereket biyaro, weşîye biyaro. Allah Allah, her kesî rê biyaro. Gaxanê sima bimbarek bo. Gaxanê sima bimbarek bo. Sağ olasın. Pasa kan xêr weşîye şêro. Pasa newe xêr weşîye bêro. Allah Allah. Lokma wazeno, lokma. Lokma wazeno. olmayabilir. Düşünsene. Bitki, evet. Haq sima rê weşîye biyaro. Xula xirabîn sima ra dûr biyo. Gaxanê sima bimbarek bo. Gaxanê sima bimbarek bo. Gaxanê sima bimbarek bo. Ya. Ya, ya. Tamam ya. Haq razî bo, Haq razî bo. Ben olmayınca sen al. Ma kerde kem, Haq xuyen pir kero. Haq awe sima nêkero. Vaze Xanê Xizir bo. Xanê Xizir bo. Wa mi. Pasao newe. Pasao newe xêr, pasa kan xêr weşîye şêro, pasa newe xêr weşîye bêro. De hadi, xatir be sima. Sağ olasın. Her zaman neşîb û qismetê êl qunî bo. Xêr wîşa xêr ra vêro, Cenab Allah çi esto def kero wertê sima genco ra. Devamî neşîb û qismet bo. Ma mi va bêrê sima xo rê çay bisimitêrê, vêsan nî? Nê, nê, Haq razî bo, Haq kêm nêkero, pire kero. Rind beno. Haq pire, Xizir, Xizir. Allah, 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 Allah. Weşîye. Sağ olasın, sağ olasın. Hênî bo. Hênî bo, birayê mi, hênî bo, hênî bo. Heq hênî neşîb kero. Aştîye, rindîye, rindekîye biyaro. Ya, ya, rindî biyaro. Ya, ma kî ay wazîme, amacê ma kî awa xo ra, ma kî ay wazînîme. Xizirê homete nay def kero sêro. Ana qeda bela, ana nêşî mêşî def kero ortê. Allah, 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 Allah. Ez nika moa xo ra çîyê pers kon. Wextê sima de gaxan çitur bî, se kerdên? Tenê hêk ma rê qesey kena? Wextê ma de gaxandê ma çitur bî birayê mi? Gaxandê ma salî amêne, roza salî. Şêseme yanî. Ya salî de. Salî de ma na çax danî xo nêne ser. Bîn axurê sirê axurûnê ma sanî amêne. Ma tasa xo pir kerdên, berdên pisqitê ortê naxirê xo rê, malê xo ra. Çî mal naxirê xo dên ca amêne kê xo. Kê xo de kî ma nafa kî bîne san niştêne ro, miletê xo ya, domanê xo ya, îşte mulxitê xo ya, îşte çerezê xo ya, danûnê xo ya werdêne. Bîne lêla ma kêberî pîtêne, pencerê pîtêne ke roştî bo ma xo rê şîme kêo, arê de mi. Îşte nîya kalekona zê sima îşte çi domanî îşte. Kal ve Fatike ra nîya şîne. Ya, hanîya şîne ma kêberî cintêne. Nîya roştî bîyayîn de kêberî ma cintêne. Îşte miletê ma kêber kerdê ya, bîn bajûyî di kenekûrû kerdên zerre. Çay nanî kenî ma, malê ma nêrmîyaro. Malê ma nêrmîyaro, ek ma kek bibo. Malê ma bizêdû yanî. Malê ma aynen nîya bizêdû. Ondan sonra top kerdêne. O çîyê xo kî ma girotêne, roza çarşemî sandikê pêroyî bitkê xo yî qatinî potêne. Her kesî potêne yî çîyî, yanî mutlaqa pojîne. Potêne, nîne kî a sandi werdêne, bîne paseme lêla. Paseme lêla kî nîyazê xo potêne, miletî îsaro vorî zaf varêne. 2-3 metro, 3-4 metro zê nika nê. Nika qitlixî kuta wertê homete. Bîla awkî çinê, dere derxanê ma çinê, soyun dere, dere derxanê xo bîla gimayîş nêgino deronê ma ro. Üzülmüş bîn pêro nika ma rê hayalî. Heq si heq o hîne yanî. Ondan sonra nafa kî ma îyê ki jar diyarê xo nêjdî, ma şîne xo rê jaronê xo ser, vêndêne heqê xo, nîyazê xo kerdêne vila, ortê yê qum de dağıtmış kerdêne, amêne kê xo. A xo ra kî îyê ki jarê dûrî kî pêro vêcîn serê bano, asla kê de nêkerdêne vila. Vêcîn serê bano. Pêro nîya mulxitê a dew vêcîn serê bano, vêndêne heqê xo yê zorênî, vatê xo kerdê, duayê xo kerdê, loqmê xo lete kerdêne, serê banê xo de vila kerdêne. Î mulxitî ya, î milîtî ya, amêne kê xo. Bîne êne lêla. Êne lêla kî tasê danî xo pir kerdêne. Berdêne axura xo. Kê xo, malê ortê malê xo de, î danûnê xo ya malê xo sole dêne. Ay danûna. Na kî roza çarîna. Pesewre kî wiştêne ra, nîya roştî beyîn de, hona ri roştî nêbîyo. Danî xo eştên wertê birişî, berdên riştên wertê hênîyo ya. Zemzem şuyî yena. A zemzem şuyî girotêne, ardên birosê xo pir kerdêne, ardên kê, biroso jik berdêne, lozina cîrano ro verdêne de. Verdêne de, yanî zemzem şuyî sona zerre. Ha, ewka hênîyona kî o kî kerdêne xo ra. Nîya hona rind roştî nêbîne, ha, rind roştî nêbîne. Moa mîno pêro hîn kerdêne. Domanê xo, zaf zêçê xo pêro, a ewka zemzem şuyî vatêne, yanî hîn vatêne, mo pî ma hîn vatêne, zemzem şuyî ya vatêne. Na saete de kî zemzem şuyî. Yanî vatêne bereket ano, risk ano. Bereket o, risk ano. Bereket işte, serê ma hînî ver ra. Ya. Serê ma hînî, a nika yanî miletî cay cûlû ca verdo, çû yanî zaf çî. Moa xo ra nêpers kenê. Na bizika ke darî kerdêne zî a se kerdêne? A kî nemin kenê, dîlek gênê. Ya. He, dîlek gênê. Yê risk, yê şans, yê nefsik. He, işte dîlekê xo gênê, wextê bizika xo de nîya tikmiş kenê, ela o dîlek virnîya kayîn de. Hala kamê vejî? He, a dîlek vînî virnîya kayîn de vejî. Ma ke vejîya, kam de ke vejîya se kenê, eke mesela vejîya zû de, wera dime se kenê î daro? Ya î daro işte, mi het zanê. Yanî binê, mesela, hêga de kerdêne binê wele, axire de kerdêne. Ya tayn hîn kerdê, tayn wextê a bizika xo ya qatin de kerdêne, di hîrê cawan de, yanî dîlek kerdêne, eke ama kamcî, yanî domanî, dîlegî yanî rind o, hîn sono. Ya. Yanî hîn, îtîqatê ma hînî bî. Peki moa xo ra nêpers kerdê. Vajîme kal, kal ame çêverê to. Ha. Yanî heto jî ra kî temsîlîyetê Xizir o yanî ma yanî. Tabii, tabii. Na ana asma tepek Xizir yeno tabii. Mesela eke şî çêverê kam, o çê risk yeno, bereket yeno zerre. Bereket yeno, risk yeno ma. Miletê ma ê verênî yanî seke hana 50 sene ever, na 50 serr raver, pêro hanî îtîqatona, hanî çûna kerdêne. Seke çend asmî verdêne ra bu şekil. Na gaxan de kerdêne. Asmê verê ara na kî rocê Xizirê ma êno, î kî baxse kenê. Nafa kî hewt mal êno, hewt malo qiz, hewt malo pîl. He, hewt malo qiz, hewt malo pîl. Î de se kerdêne pî mîno. Pere çarseme. He, êno, î de pî mîno se kerdêne, seke hewt, 17 bîne ya. Pî mîno vatêne ke, te mi kerê loqme vila kerê. Nê ma vatêne mîr çay, ma pî xo rê name dartêne we, mîr vatê. Nê ma vatêne mîr kenan vatêne, na roze dare ber pêro sizlê hêrdî beno. Aynı nanî ha, Xizir bo ha. Sizlê herd beno, yere secdeye gelir. He, secdeye gelir. Tabii ma kî domanî bîm, yanî 10 serrî eştîm, bir daha zêde eştîm. Ma nê şîn teber ra dar ber ro sey kerdê. Ma vatê no dar ber çitur sizlamis beno. Dar ber ra çimê ma perrêne. Nê ma vatê mîrê ma ku ma dar ber qe sizlamis hêrdî nêbeno. Kena mi, kena mi, î ni ti vêna, ni kî ez vêno, o ancax ke Heqo corên zano. O sirr îlahî Heqî vatê, ancax ke Heqo corên zano. Peki eke ke sizlamiş bî vatêne, o ke saeta xo ame sizlamiş bî, orte de darê nêbî, a darî kî qerxaze bîya. Qerxaze nêbîya. A çay, a çay nêbîya. Çay sizden ama qerxaze. Hında a kî çay nêbîya. Pî mîno ê qeşî kerdêne, yanî ez se vacî. Vatêne a kî xo rê feqîrê Heqî fetelîyo. Parçê xo giran amo, heqîbê xo giran amo, eşto a dar. Eşto a dar, vêrdo ra deya bîne herhalde. Vêrdo ra deya bîne. O dar bêrî vato, hey vato, ma pêro sizmisê hêrdî bîme. Peki vato, çiçay hurdîya xo nêlîwna? Ma vato, ez çike feqîrê Heqî vêrd ra vato, amanatê xo mi ra dardî kerdo. Ez çitur sizmisê hêrdî bî. Ez na ke, na ke. A qerxazî kî vanê ara hîn kerdo. Herkes zonê ma zono? Ez zon. A qerxazî kî ara hîn kerdo. Bir de Türkçesini söyleyeyim bunu. Diyor ki, bütün ağaçlar secdeye gelirler. Bu mesela Tanrı'nın emridir. Secdeye gelirler. Pî mîno vatêne 17ê Martî. Hîn vatêne. Nî, 17ê Martî. 17ê Martî nîyo? Ya, ya. Pî mîno Martî de, tamam, Martî de. Roza Xizirê dima. He, Roza Xizirê tepya, Roza Xizirê tepya. Niye gel, bir içlerinden bir ağaç gelmemiş. He. Ya, qerxaz. Qerxazê ra. Qerxazê dedik, Türkçesi onun neyi? Qerxaz a, ma qerxaz a. Karaağaç. Meşe ağacıdır da, meşe. Karaağaç, karaağaç. Karaağaç. Karaağaç secdeye gelmiyor. Niye secdeye? Amarat, feqîrê Heqî pira bî. Diğer ağaçlar soruyorlar. Diyorlar ki, ya biz secdeye geldik de sen niye secdeye gelmedin? O da diyor ki, bir gariban, bir yoksul buradan geçtiğinde heybesi vardı. Heybesini bana astı. Geçip başka bir köye gitti. Bu benim üzerimde bir amanetti. Ben eğer secdeye gelseydim düşerdi. Düşerdi, dökülür. Onun için secdeye gelmedim. Çay vanê amanet zaf xirab o, işte no nîza ra vanê amo. Ma mo pî ma hîn vatên, ma zaf vatên, ma xo rê îno ra musay. Ya, ya. O kênî bî işte. Yê danî yê. Zerê danî de çi esto? Nûke estê, jû kî hev esto. Hev esto, nûke esto. No nîyaz o. Ya, no nîyaz o. Na bizika darkina. Bizika qatin. Ya, dark estê, ya. Sima vanê qatin ama bizika darkina ama sata virêne vake, hîrê darî ma kerdê zî. Jû tenê qiz o, jû tenê deyra pîl o, jû deyra pîl o. Deqe ra nika nîne keme vila, Bare keme, kamî rê ke vejay, darî kamî rê ke vejay. Ama ê darî name keme. Yanî vame ke qiz nawo, ey ra pîl nawo, ey ra pîl nawo. Hîrê mine nawo. Hîrê ew keme, emin keme. O zaman qiz bereket bo. Qiz bereket bo. Dey ra tenê pîl şans bo. Dey ra tenê pîlik rindîye bo, rindekîye bo, haştîye bo. Yanî dürüstlük, doğruluk filan. Tamam mı? Doğruya bo. Hîrê mine nîya bê. Bir de Türkçesini de anlatalım. Tamam mı? Bu gördüğünüz hedik, değil mi? Türkçesi hedik. Hedik. Hediğin içerisinde ne vardı? Nohut var, buğday var. Nohut var, buğday var. Üstüne de ceviz dökülür yerken. Evet, ceviz dökülür. Ceviz içi. Bu Gağan ayının olmazsa olmazsa olmazı. Ama bu bizim bereketimizi simgeliyor. Yani aynı zamanda buğday olduğu için yeni yılda daha iyi şans getirmesi için, daha bereketli olması için buğday mutlaka yaparız. Evet, bu onu simgeliyor. Burada da yine üç ağaç parçası konulan gömbe var. Onun içerisine üç ağaç parçası koyduk. Bunların en küçüğüne dedik ki rızktır. Bir büyüğüne dedik ki şanstır. Bir büyüğüne de dedik ki doğruluk ve dürüstlüğü simgeliyor dedik. Şimdi birazdan buraya çağıracağımız insanlardan her biri birer parça alacak ya da bunların her birini de ikiye bölebiliriz. Daha şey olabilir. Bakalım o üç ağaç parçası kime çıkacaksa bu yıl onlar onurlandırılacak. Anlattığımız gibi o üç ağaç parçasından bir tanesi ağıla, bir tanesi tarlaya, bir tanesi de temiz bir yere gömülür. Bu ritüel de böylelikle sonlandırılmış olur. Dedemiz Anlattık mesela, bak, oyunlar oynanıyor, anlamlarını anlattık, hangi anlama geliyor. Bu niyazdır. Niyaz işte böyle özel zamanlarda Hızır ayında yapılır. Bizim için işte Howtamalı Qiz, Howtamalı Pîl, bizim de kendimize ait bayramlarımız var, özel zamanlarımız var. Bunlar da yapılır. Bu mesela kutsaldır. Bunu pişirdiğiniz zaman bir de çıla yakıyorsunuz. Çıla hiç yaktınız mı? Cuma geceleri falan. Yaktınız değil mi? Annelerimiz yakıyorlar, dua ediyorlar. Değil mi? Bu bizim inancımız. Bu, dedik ki buna dani diyorlar. İşte bu ayda, yani bu ay hangi ay? Aralık, diğer ismi neydi? Gağan. Gağan. İşte Gağan ayında biz bunu pişiriyoruz. Bu hedik dediğimiz, dani dediğimiz. Bunun içerisinde ne var? Buğday var, nohut var, değil mi? Buğday kutsal, bereketi simgeliyor, değil mi? Mesela buğday olmazsa insanlar aç kalır. Ekmek yapılamaz, değil mi? Onun için bu önemli. Bunun içerisine de üç tane ağaç parçası koyuyoruz. Bir tanesi şans, bir tanesi bereket, bir tanesi de doğruluk, dürüstlük. Şimdi bunlar parçalayacağız. Herkes bir parça alacak. Bakalım o üç ağaç kime çıkacak? O üç ağaç kime çıkarsa onlar şanslı. Anladın mı? Yok, dikkat ederiz. Hadi o zaman şunu bölelim bakalım. Herkese bir parça verelim. Duasını versin. Cem cemaat himmet eyleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Yaradan Allah'ın Muhammed veren Muhammed Mustafa Bey'in beytine canı gönülden salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Hak la ilahe illallah, hak birsin Muhammed Resulullah, Halil Velillah, Hızır Nebiullah. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar, la feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Her kaza bela şerden gelir, sen def eylesin ya pergerdiyar. Her kaza bela şerden gelir, sen def eylesin ya pergerdiyar. Ya Şahsuvar, ya Şahsuvar, ya Şahsuvar. Yapılan olan hizmetler, lokmalar dergâh-ı izzette kabul makbul ola. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 İmam Elum, dört masum-i pakların, 17 kemer-i bestlerin, 40'ların, cümle pir-i pakların hizmetleri üzerinde hazır ve nazır ola. Şah-ı Pir bizi yolundan, ikrarından, şefaatinden ayırmaya. Dili bizden, nefesi şehitler Şah-ı Pir İmam Hüseyin'den ola. Allah, Muhammed, ya Ali. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Muhammed, ya Ali. Niyaz da böyle elle kırılır, bıçakla değil ama. Elle kırılır ve parçalara ayrılır. Ondan sonra insanlara ikram edilir. Tamam mı? Ben ondan yemeyeceğim. Sen ye, tamam, ondan ye. Hadi dağıtıyorum ha. Evet, bu dediğimiz şeyden, gömmeden herkes bir parça alsın. Bakalım kimin şansına çıkacak bu ağaçlar. Gezdirelim. Öyle parçalayın, gezdirin. Ağaçlar kime çıkarsa bize göstersin. Ben uğurluyum, ben gelinim. Bana çıkıyor. Evet, sana çıkar. Bana çıkar ya. Bana çıkar. Ben seni tanıyorum Mera. Ben de tanıyorum kuzenim. Şu tabakları alın. Erikler. O erikler de tabaklara şey yapsın. Nermin. Bana, ben de şanslı olmak istiyorum. Elif, bana, Elif. Gel bakalım anneciğim. Bir şey söyleyeceğim. Hala. Bunun içinde Küçüğüne dedik bereket. Küçüğü benim. Bereketin bu yılki temsilcisi sensin. Tamam mı? Bunu ahıra, ahıla gömeceksin. Tamam mı? Ortancası. Şans. Bu yılın şans temsilcisi sensin. Bu yılın doğruluk ve dürüstlüğün simgesi, temsilcisi de Şiar. Hepsini alkışlar mıyız? Bize çalmadı. Sen tarlaya gömüyorsun. Sen de dışarıda temiz toprakta bir yere gömüyorsun.